Etu ama etia program tu shuru hoi jabo. Ami eta Bible pori lobo. Isaiah 56 verse 7 te ki koise? Moi laga ghor, moi laga jaga tu sob nation nimite, sob prithibi nimite eta prarthana laga, morom laga eta ghor banabo bole koise. Etu karne aji pra etu laga ghor tu sob prithibi nimite, sob jaga nimite, etu ashirbad pa laga eta morom la eta laga ghor etu khuli kena Isor ke dibole ase. Etu karne ami prarthana kuri kena etu ropon kari dibo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Nazareth Jesu Krista, na seble, pona jana bele. Na kematha amu ke khombe pe hache. Na sumite apahapla Yesu Krista, na kini pe, na kesuma ke pe, adi khas ke, ali pe chaya kete, muya kete, ke khon ke so, ke sai tsene sadana. Matula kete sa chike di, Yesu na sirwa chan pe. He ke khang gimi, he ke zung gimi, he sa ke mala mele, sala pua, inza. He nau se kulwa ke ta hat tila bina ke mse salo. Yesu, nau na se ke khang tila kichi dale. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Aji pra Father, Holy Spirit, Son, nam pra etu dedication kuri Isor ke dise. Praise the Lord. So, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.